Ikaw, Aw, ayun niya, para, kuan. asawa. Aw. Oh, kaya nung amuli ka, nag-half day ka naliwat? Waray. Niyan, kaya nung ani ka man. Huna-huna ari niya, waray na kita buwas para niyan na gabi. Ay, bugas! Sus, Marcel. Waray na kita. Ano niya? Huna-huna ari niya. Ubri lahera. Oo. Ubri la. Kaya nung ani ka man, huna-huna ari niya, waray na kita bugas para niyan nga gabi. Tanggal ako. Tungod ka mo to na akong absent. Di ba tungulit imo kalilate permi? Asya ito. Kaya mas gimpapaurog mo to imo mga kasangkayan. Gan kung nalalatok ka, nagmumuok, o di nga ni, mahubya na pagsulod. Anay, okay. Pwede ba, daday? Mahubya na pagsulod. Mahubya na pagsulod. Daday, pwede ba? Malipunta akong ulo. Makapoy. Kunwari ko natatadang nga trabaho, di waray. Amo ka man ito permi. Hubyaong kagod. Asay pa ba? Kung magkaanak na kita, kung diri ka magkagaramo. Yan ang panganlaw, waray pa naton anak. Huros ka na. Kay magbibilinggad ako. Hulatla. Sige, pag kinaturog naman, kaon na dide, kay mabali ako nga di. Ay, sus, ngadto. Aw, den, anay ni po. Hapon. Okay. Pa. Anak ko, mudra. Mudra. Nanay. Odilyot, ang asawa. Pobre lang, pobre. Patugay. Wow! Pakakasabot ko pala. Ano? Ako yung segundina. Segundina. Mga high-tech ng mga ngara. Uy, lalaki ito, Segundino. Ito? Lalaki. Walang barubata pa. Ang barubata, ano man ito? Kuan. Segundina. Kuan it angay. Segundina. Segundina. Hindi kinangan din nga ito. Ano mga ba yun? Kung bata pa, daraga pa ba? Paglagas na isigo. Sigo. Hindi mo. Ha, hindi na lang. Wala na ini-flex man. Ano kay nagkuhan na ini. Ada kan
Ako nga di kinaturog naman. Kaon na. Sige. Diyan itong Hulatla! Bibilinggad ako! Hulatla! Hulatla! Sige, pag kinaturog naman. Kaon na didi. Kimabalik ako nga itong Mrs. Valentin. Ato na ako ng Romano nga lalabhan. Inuo ko. Ayaw, pasagdihirin eh. Makabiling nga launtayan maupay nga trabaho. Papapasgad na ini pariruki. Ay, Ah, ay na ba para rin ha? Wala man ako kikita. bisag to nga ton pa riyan na. Kay gimbibinusan ni Madi Daday kay natanggal daw ha trabaho. Kay Ah, pirmi udog hubog nga nadiri ako nga bangin kita it mabasol. mo ba? Marang ka naman kan Madi nga buhutan itong asawa ni pare. Mo na. Ay, sus, kung ako talaki. Oh. Hindi ako mapander. Yan. Maram ka. Diri pa. Ano pa? Pade. Ano daw? Dudula kami din eh. Maulpot ako. Ano lang kamot ligid highway out karsada ito, kalye. Mantri ka, man ako. Mantri ka. Tapos Oh. maulpot ako. Ito nga, sus, kung ako at lalaki, Ay daw. hindi na ko itong arit kita po sa anit kon. Ay, Ubos, giubos. Sus, kung ako't lalaki, di na kumapaander Ay udog. nga, ano siya, mantri man. Kita, kay mabato na ko rin. Kaano? Mantri ini. Ito? Ini nga sus. Oh. Oo, mantri iton. Ako patis. Ay, sus. Patis. Pwede nga. Ako mapander. Maram ka. Diri pa. Ano pa? Diri pa. Ano pa? Pade, okay. Ano? Mo pa mag-alagay na sa rin eh. Saring peton mga kabayutan din niyaton. Ah. Blooming la permi madidaday. Magano waray. Barkado. Mariremedyo ni Padiriri Asya. Wala. Ayun. Wala. Ikaw na sila gito na, direct say. Oo, ada. Mari ko palibakatan no. Pade. Hapit ako din pade. Uy, di kang naluwat ka mo. Papaso lang ini, papaso. Ano pa rin? Kumusta na? Pare, very good, malas. Ha? Mailayat ako niya na itong trabaho. Ha? Waray ko makakatara. Isos ba di? Pasag dito. Inumlaan nila ko din, inumlanay. Maabot na trabaho ito na imo. Ayaw hiton pagbil nga. Kasi ito nga mga daho pa mo itong trabaho pa di. Pwede, ayaw ka baraka. Sagot ko yan na. Ako tayahin ni nga ito. Inom yan na. Pero Ako. padi, kuan, bahagin ako busaan ni Daday. Oo. Maharaman to nga nagbibilang ako yan ng trabaho. Mm. Naluluwi ako ito na ako nasawa. Terminal aad to kanda Mrs. Valentin, naglalaba. Sigurado. Kasi sinahan na lot ako kung mainom ako yan. Ano ka ba? Hinga na ko't balay mo. Ya, pare. Pero ata, Ano ini? 400 ito. Nakadiskarte wala ko kanina. Hanakon lakad. Di wala na problema. Sige na. Lang ka na. Sige na. Pero bangin kasi na ako ni Daday. Sus ka maliwat. Ayaw pandiraya. Ikaw it lalaki. Nga ikat magburo tayo. Nga no sa pa. Wala pa man yung anak. Di ba pare? Mo balito pa di. Baing ka magpadari nga atan usa nga pare. Ikaw la. Baing ka good man kasinahan ni Madi. Ano ka ba? Ayaw pa di. Sige, makarahod man hayong haduha. Kuan, mainom na lang ko. Ngan, sakto la pa rin ulan ha. Ako it lalaki. Correct. Sakto ka. Tama na. Ako magburuot.
kinahanglan makatapos ako niya ng akong lalaban. Baangin la diri makatarahin trabaho rin eh. Diri makakwarta. Baka araw kang Mrs. Valentin hindi nga akong pipinag-uulan niya na. Sa dito humanong ko ini. Daday, yan na ito kayo mo panlaba. Is na kada dito, ato na halabesa. Sige mana. Makadto na la ako niyan. Kinanglan nga matapos ko niyan ha. Nakikinanglan magud akong kwarta. Kay bagay naman diri makatarahin trabaho itong akong asawa. May dako niyan may papalit yung bugas. Kaya ano dada, waray pa kayo makatarap. Daday. Daday. Daday ito. Dado to adi, charot. Alam na. Intindihan na na. Bugas. Kaya ano dada, May dako niyan may papalit yung bugas. May dako niyan may papalit yung bugas. kaya ano dada, waray pa kayo makatarahin trabaho here eh. Waray pa. Pero aadto na yamana. Naglakaton niya na. Aha, naglakaton? Pabati ko. Here na ito ako nakitaan kanina dito may iskida. Hiya ato nakatangkahin inom. Ha? Makikita ko yan akong tinuod pag ulit ang sumata ako ni Mrs. Oh, sige Valentin. na, grabe na. Kung maadan akong bala iskina. Ano? Paray na irim nun. Yes. Kuha di nga imo ginhatag akong. Kukuhaon ko. Ha? Kukuhaon ko. Ayun na ito, panit. Ayun na ito. Ha? Hatag na. Inom na ito, lang kita, mo. kay Hatag sagot na ko tayo lagi. mo. Tinuod ko man. Ano? Hatag na. Oy, mali. Mali na rin yung. Nagtitikan eh. Titikan eh. Ano mo mo nagtitikan niya? Himali daday. Titikan eh, mali na rin. Rene, tanan na. Panguli na kita. Uy, Mrs. Ikaw man na yan. Ano yan na lako? Masunod na lako ay mo. Adi pa kami ni Rapare. Mauli na lako. Sige, di na, magpakalumos. Ito Kisignan ko na nga diri mag-inom. Ito na liwan. Mayor. Bahala ka pa daw. Dili ka man natuda akon. Matigagot ka ulo ni Rene. Dili malay nagunahunat amon kabutangan. Akong pag-abat. Mabdas ang hanat akon. Mga kamutit pag pinanla pa. Ada kay hingan. Lugar, papasadan niya iton aton anak nga hidaday, nga asya iton magpakabuhi ha ira. Ha! Kadako hinswerte daw. Hiya iton lalaki, tapos sitting pretty lahiya. Hingan nga ni nagbibiling manhin trabaho. Pero walay pa baga makakatarahin at nga aton umagad. Alang man baga papangawaton naton hiya. Labi na nga, maraot Odelio. Ha! Ikaw, ayaw pag-ugupi adto nga, batugan nga dako ha. Gimpakita na gud niya, iton iya kauhors yan ah. Pasadan nga niya nga dahiton kahasta iton aton anak. Ako iton magbibilingin paagi Odelio. Nga makabulig hidada hiton daday ngayon. daday. Nga ako iton magbibilingin paagi Odelio. Nga makabulig hidaday hitong nga lalaki. Ay, ikaw, God. Para ha akon, di rin na kita angay manginlabot ha ira. Kay, kanan mag-asawa la itong problema, sigundina. May dalahiton nira mga kalugaringon nga desisyon. May dabalitaw.
Pero diri ko gusto nga kumita nga iton aton anak mamamatay hit gutom kaupod ha iya. Sigundi na. Dini pa rin. Ani nagtatrabaho ta kasawa. Kaya itong sinisim, tinapuran din. Amo ba? Okay nga hindi mo asawa ko na anhi. Kanda mo pag rito mga maghusay nga babae ano pa di. Kung babae na, damo. Pero yan na, di retira damo. Ano ba, umundang na, kuha to Manila, nag-Japan, makakakuhin dako nga sa laki. Amo to. Maupay ka ba kapatid? Puros ka may trabaho nga ito ni mo asawa. Ako? Waray. Himisis leto nagpapakabuhi amon. Kayod, laban dito. Panera ni. Dito makuri kung masigi ka na. Ha? Sa trabaho din yung madi daday. Sigurado ko nga kakarot nito na ako nasawa. Kaya may pradili. Ganda ako masalapit yung makukuha din itong imusawa. Siksigo di ba rin? Mo sa itong lawas. Diri na kay inggan yung ako itim imasawa. Ha? Ano siya? Nagpapabati ka. Diri kay na Diri kay nainggan niya puti mo asawa ha? Yes, kita ako. Mo sa itim na sabar. Diri na kay inggan yung ako itim imasawa. Di ba rin? Mo sa itong lawas. Mo sa itong lawas. Nga, diri kay nag-iinggan nyo kitong mo asawa. Ito na ako, gusto ko lang. Makabuli kayo mo. Hayo ba? Kuan pa di. Ah, Ano matya trabaho din kung pananglitan sumugot ako? simple na. Ma-entertain lihat yung mga bisita ay madim. Malingkod nga. Mahimlaya nga kumbaga makabiknitin ka no. Iba di ada. Tsambaya nga. Ikaw itong pinakadako nga siyam. Tsamba! Pare, madapat tayong mga palan. Itong madakmul nga sa lapi. Ada sugad lah itu? Oo! Ano? Madili ka ngayon kung may madap ka madi nga sa lapihan. Ha? Nana, sa lapihan? Ha? Katuyaw rin parinulan. Badaw, nahubog-hubog ako. Maupay din niya lugar. Tiri mamingaw. Tama yun mga litso nun, siring panira. Pero ito di ba? Mga lagaon na. Kamu na nira. Nga diri ko nakikita kay naka-lipstick hira. Sus! Bali man sano. Nakainom ka na liwa. Kung diri ako nagsasayo pa rin. Asya ka na itong permi. Dere ka naghuhuna-huna para iton iyo makakaon ni daday. Nay, nagbibiling na ako. Pero oray ko pa nasusudlan. Oray pa nakarawat akon. Alam man ako, magwala dito to na akong gina-applyan, makasulod lang ko. Di ba, Nay? Makusog ka lahin lagok. Pakabuhi, hibatay ka. Diri ka na awod ha? Imo asawa nga akon anak it nagpapakabuhi iyo. Kayo na nga, ni! Agoy! Nagbibiling man ako! Nang, ano? Nangialam pa. Nangialam pa. Agoy! Nagbibiling man ako! Ang alam pa! Kay alang! Pasagdan ka la! Natural!
Kay anak ko iton imo gimpapagutoban. Masapit na lang ko mo pag igdadadaya. Ninimaho ko na lotin irim nun rin eh. Asya natin yung gibubuhat kad adlaw. Niringan man sugad dito, day. Nagbibiling man ako. Man nga ni, naiging papasudlahan na ako ni Parinulan nga driver. Niyan, ano man. Anay. Karaw tayo nga kwarta. Hatag ito na ako ni Parinulan. Panggastos nato niya balay. Uy, damo nagat iya kwarta rin eh. Pinanahatag naman lang niya. Di man akong plano, daday. Kay nahulat pa man ako nga umiwas itong dati nga driver, itong itatrabahoan ito ni asawa. Plano ko, ikaw lang na itong mag-unahing pagtrabaho dito. Kay gusto at asawa ni Barinulan nga makasulod ka dito. Ha? Ako? Ibawat trabaho? Oo. Ganito na akong karuyan, ha? Ikaw iton magiging tulay para dahil ako makasulog dito. Nadir ka ba ito na? Hikita nga duha. May na trabaho. Anay, ano man nga trabaho? Rene, maupay ining oportunidad. Haato niya duha. At anay daw, ano man nga trabaho, Rene? Servidura. Ma-entertain ka itong mga bisita. Mahiyom. Ma-smile guti ay. Ngang kung may galanti nga customer. Matagay mo hindi akong kasalapi. Ano? Kay ano, Rene? Usa ba nga barita akong susudlan? Asya ba? Ha?
Imo la bubuhaton, day. Ma-smile ka laguti ay. Malingkod. Malay mo, may salapian nga tao. Tagan ka tip nga dako. Ano? Kaya no rin eh. Usab ba nga baraton imo papaslulan na akon? Asya ba? Oo. Manawaray man ako sumiring nga imo nga. Mapikat ka dito. Sabado rin eh. Diri ako. Day. Day. Para inihaton nga duha. Itakong ba? Para ako makadalhin pa kasulod kung maadto ka na. Pwede ka sumiring ang asawa ni pari Nulan nga pasudlo na kong trabaho. Bakir ko ba ikaw? Ano ka ba? Agyan ba rin eh. Diri ko matutulon ito nga sugal ito nga trabaho. Maglalaban na ako. Basta ayaw lahiton. Day, ano ka ba? Ano ba? Para maninihaton nga duha. Para makatirok kita. Day, gayon ta na ini. Gusto ko gihapon nga makatrabaho ako. Nadiri ako nga. Terminal ako nga gimbibinusaan. Pati rananay. Anak ay maupay konsukan. Ano nga maupay? Bodlot ka man nga tao ka. Oh, Maupay ba iton usa? Usa nga bar. Iton sus... Ay, maupay ba iton usa nga bar? Iton usa nga bar. Nasudlan. Usa nga bar. Maupay ba iton usa? Bodlot ka man nga tao ka. Maupay ba iton usa nga bar? Iton nasudlanhan aton anak? Ha! Pamatik o. Hura iton mga lalaki nga babae dito. Nga hadto nga tanan iton kadimonyoan ito nga bar. Mga tentasyon para iton aton anak. Ngan waray ba ito mahuna-huna inirin eh. Nga diri maupay iton iya gusto para iton aton anak. Eh! Hikit ang kula di nga lurong nga dako. Hikit ang kula. ay ikaw, timo huna-huna, permila mala. Ano nga balain ha? Ano? Bali man aton anak, baga magpipikat-pikat dito. Makakainggan, sorry. Okay. Manit aton anak, baga magpipikat-pikat dito. Makainggan yun lahin baga salapi dito. Pagpupormal iton dito. Nga, saring pa ni rin eh. Serbidura la daw. Basta! Hinaday. Basta! Nadiri ako matrabaho dito iton aton anak. Ngan iton hirini. Hiya iton angay nga magtrabaho kay hiya iton lalaki. Ngan hiya iton angay magbuhi iton aton anak. Ambat hay mo. Bakan, kibubutang-butangan mo lahin baga lamira iton imo hunahuna. Tatagan mo hin baga kadasig hidaday kay nakatrabaho man hiyan maupay. Basta. Dera ko na ayon hito nga trabaho para iya. Ngan kay ikaw na ayon man hito nga klasen trabaho. Hala! Ugopin maupay sa halit pa man na abo sa renduro ito nga aton o bagad. Sigundida. Oh, kumusta naman ang trabaho yan Okay man lamads. Bagan, naninibag ugad la ako yung guti ay. Sakto ka. Ang saring ko pa, smiling guti. Maupay nga pag-entertain sa mga customer ba? Ayos na, pero anay dumadi. Baga nakita ko kanina nga, may nagdulahin yung tip na customer. Ano man? Siya nga ni.
Nga duro na akong kalipay. Yan nala ako makarealize nga madali nga din itong kwarta. Yan sakto good man hirin eh. Ngan dirila ito na siya madi. Malakas ka akon, bangin sulod na si Mana, makasulod na iparerin din hi. Maiwas man tun amon driver. Ay, tinuon, Mads. Uy, salamat kung amo iton. Duha na kayong magtatrabaho din eh. Oh, hain. Pabor. Pabor ito na iyong duha. Ano yung ginawa niya ko, sorry, sige. Tatrabaho din eh. Tatrabaho din eh. Paborito na iyo nga duha, day. Kain mo pa'y pareher. Akong pagkita na yun himagi daday hitiya trabaho. Una. Oh. Smiling kirwi. Ngayon pakabati ko pa. Kana Mrs. kanina. May na mga tips. Hidaday yun na. Uy, maupay kong sugal. Hmm. Sakto good man nga ako naging desisyon para ito na ako nasawa yan ha. Kung dito laya itong paglinama. Yan na. Bangin. Namamanas na iya mga kamot itong kod pa dihit paglinaba. Hey! Padi, Padi, okay guman din ni ano? Pare, madali din itong salapi. Di rin makuribil nungan labi na hindi ka maupay kung may nahingangan-hinga mga foreigners. Amerikano. Di nga ni Japs. Inom na kita, inom Apong. na. Inom na kita. Sige, nabutan natin nga. Mahagkot pa yun eh. Padinulan, Padi. Ano man itong balita itong akon ba, para makasulod din eh. Gusto ko na magtrabaho din eh. Ha? Kaya para makikita-kita ko ito na akong asawa. Bangin may mga lorong din nga customer. Ay, maaram na kamo. Ngan, pagtripan ito na akong asawa, di ba? Baraka. Oh. Makakasunod ka rin eh. Bahala. Nag-istorya na kami ni Mrs. Bay nito. Ngan, pero mo makikita ting asawa pa rin. Ngan, nadiri ka pa ito. Hika mo nga duwait o naani na trabaho. Eh, kaya siya balita. Oh, di ba? Oh, sige na, ala na. Inom na kita. Inom na. Sige na. Pare rin eh. Buwas ka na't gabi magtitikang hay mo trabaho. Ano ba? Oh, may doon nakita tiro kren eh. Ngan, ay, kahuna ko man to rin eh, nga maraot ngan malain na niya maging papasudlan na akon. Ngayang pala, maupay ngan, pirmi pa kita may kwarta. Ngan, madali nga trabaho, daday. Diri ka durong kaguol, di ba? Kalain na niyo mo panlabangan, haros bumuto ito ni mo duggan ang paniguro, di ba? Siya balitaw. Aw, ano man, madungan kanya na akong pagsulod. Ay, bisan diri kay magabihan man ton, panggabi man ton akong trabaho. Ngan, ini nga akong pagkasulod yan na trabaho. Diri na gud siguro hinanay masisina pa akon. Puros na kayo may trabaho nga doon ni daday. Unta, maging maupay ni para hamon nga duha. Ako ito na ako hatag ito. Para ikaw, kursunada ko ikaw. O ano, Mads? Ano na, Mads? Sige na. Dakot iya tigahatag ihi. Sige na na. Pero Mads, nahadlok ako. Bawin makasabuti rin. Ginsingan ko ining hapon nga ig-out ako. Mads, pwede man din ninala. Matibula ko iya. Ako ito hatag 5,000 imo, daday. Wow, Ay, Mads. para ko hay imo. Mads, ikaw yun na inina para makakorta ka dako. Ano ka ba? Sige na. Mads, iya ako, kuko. Ano ka ba? Kay magkaano man yan kamuhin kung mag-aupod ka mo ating paguna, ha? Sus ka man. Kuha na, sige na, day. Guti ay lang nga hugas. Nga usap pa, mahatag ito imon tayo itami. Sus ka man. Oo, itong dayon. Kung mag-aupod ka mo ating paguna, ha?
Kasi yan ang was-was. Pagkaan man yan kamuhin. Kung mag-aupag ka mo, ano ka ba? Ano ka? Iya ako, kuko. Iya ako, kuko. Ano ka ba? Kaya mag-ano man yan kamuhin mo pagkita ha? Ting paghunahuna. Sus ka man. Kuha itong dayon. Gutya ilang hugas ngan usap pa. Mga taga-imuhin. Ako hintaming paraing. Alams na. Tatakan iyo kabaraka. Pero Mats, ano ba ini na? Sisigihan ko ba ini nga hapon? Ano ka ba pati? Karautan na ini. Imo na ini nga 1K. Kasi tipa ako nagtunga tao. Ay na pagriwa. Pirahay na ba itong usa ka pagkarigo? Was out dahil itong nga tanan. Ano nga ka? Ano ba ini? Sakto ba ini ako? Nabuhat para ito na ako nasawa. Adi bang pre. Di kang din itong atong pinangungutangan. Oh. Makikita natin itong imasawa kung ano't natatabo. Ining teleskopyo. Adi man no? Ha? Pare. Diri ko kaya makita ito na ako nasawa nga. Ano ka ba pare? Alay. Kita ko alay din na teleskopyo kung ano ito natatabo. Hairangan hadto nga jobs. Hapon ba? Alay. Uy! Padi! Padi! Ha? Ano? Pera kwarto. Kwarto? Oo. Nag-istorya lang nga doha. Pare, kuhan. Kakatuong ko ito na ako nasawa. Ano? Papakausong ko na yung kwarto. Ayaw na. Ato na oo. Pari! Kita ka! Ha? Kita ka bagang gikakastigay manidada itong katawo! Kita ka! Ano? Ikani teleskopyo, ikani. Makita ko. Ay. Oh! Parimal! Oh! Parimal! Diri! Pipirit na ako nasawa! Parimal ka! Ayaw na magpatat ako nasawa! Ayaw! Animal ka! Ayaw na magpatat na ako nasawa! Kagatong kita day! Igpaparayo ka ng animal! Daday, ano man? Matatapos ka na ito din nga imo panlaba. Matatapos na Mrs. Valentin. Asya nala ini. Sige. Dalian na ito para makauli ka na iyon sa'yo. Oh, adi. Kwarta laan na iton. Karawata. Lana ito nga. Usa ka libo, mabalik ka Kwarta pa laan man din. kwarta. Makauli ka na iyon. Dalian na ito para makauli ka na iyon sa'yo. Oh, adi. Karawata laan na ito nga usa ka libo. Babalik ka pa ba din, he? Oo, gayad. Ato halamesa na kung ginahatag kay mga groceries. Ilublanan to ha. Pasensya ka na daday kun. Yan ako lang mahatag kay ibo. Ay, busy magod ako dinihan. Pasko nga na New Year. Damo ko din duro nga salamat, mana.
Panirugi, hapitalay din adi kami ni Panirugi. Nagpapapaso naman, tag-usagan lang kabotilya. Ano pa di? Hindi na! Kapade. Oh, Sige na, Nay. Ah? Baka makapoy man. anong ka makapoy? Makapoy yung biling trabaho. O ano man pare? Sumigibay madi nga sumunod ditohan kita trabahoan nga bar na ako nasawa. Okay dito pare. Madali ito awards. Ay, pare. Hmm. Pasensya gud ha. Kayo Bagan, dere ko akos baga tugutan ni daday nga to. Talalainan mo ako itong sugar ito nga trabaho. Ha? Ano sa pa? Dumiri gihapon niya. Okay la daw. Kung mapudpud ito niya mga kamot, yung baga paglinaba. Basta, diri la daw itong sugar ito nga klaseng trabaho pare. Diri ako si itong iya konsensya. Ngan, oo nga yan. ano? Nakasunod na akong trabaho. Ngan siring nga na akong boss. Posible nga, kuhanin, may lugar ako kay bakante ang pwesto nga akong nasudlan. Opay. Swerte mo itong pari nga nakatara kay trabaho. Ay, siring pa. Basta di rin lang magpakawarang paglaom. Ay. Nakimaabot itong swerte aton pa di. Yan, Oo. pangin sunod nga. Pag-agi din ni pare rin eh. Ah. Hiya na itong magpapainom ato. Ay, nanay. Ay, asus, nangalimutan ko. Nanay, tatay. Nanay. Oy, Rene! Ano ito nga imo dara nga sarakyan ha? Hinuram mo? Oo, Rene. Kung kanami ito sarakyan. Ay, daday. Tay. Nakasulod na akong trabaho. Ha? Tinuod, Rene! Ay, oo. Ay, anay, di ka magabakasulod rin Balitaw, tinuod. Ay, Di, kanan gobyerno itong sarakyan. Ay, kaupay. Ngan, daday. Tikang yan na. Bisan, diri ka na maglinaba para haton nga duwa. Akos ko na baga, magpakaon na emon. Panadawad nato nga kawarayan. Kawarayan nato na balay. hamo ba? Ngan, maramba ka mo. Kaupay pabati. Dako daw ko nitong posibilidad. Nay, tay, daday. Nga ano? Nga manigilar ako. Tinuod? Oo, tawag nga bakante itong pwesto nga ako nasudlan. Sir ni sir. Oy, di maupay rin Maupay Maupay, ito. Rene. Dako ito nga blessing nga aton. Tinuod, ito Rene. Dapat ito nga grasya. Ay, lan permi na kita baga makakagtagay hinirin hinto ba? Oo ba naman tay?